السلام عليكم. هذا الفيديو فكرنا بزاف باش نديروه إجابة على عدة تساؤلات كنقراوها في الجروب ديال التجمع العائلي. كاين اللي ما كيعرفش منين يبدا أو فين يمشي ولا المراحل اللي باش يتبع الدوسي ديالو، وحتى كاع ملي كتلتحق الزوجة أو الزوج ديالهم ما كيعرفوش عاوتاني شنو اللي خصهم يتبعوا من مورا أنها فاش يجيو لهنايا. غنحاول نكون مسرعة في كل فيديو باش ما يكونش الملل والرتابة، ولكن الوصية الأولى والأخيرة الواحد ما يترددش يمشي يسول في لابريفيكتور أو لو في اللي تابع ليها، حيت هادشي اللي غادي نقولو هنايا هي الشروط بصفة عامة، لكن ما كيمنعش أنها تغير على حسب كل جهة ولا على حسب كل ديبارتمون اللي هما تابعين ليه. كيف ما كتشوفوا هاد الدوكيومون دابا اللي قدامي غنهضروا فيه على شنو لي بابيي اللي خاصنا نجمعوا باش ندفعوهم مع الفورمولير. ديجا بوغ افوار هاد الفورمولير هذا كنمشيو يا لعند لا بريفكتور اولا كنامبريميوه في الدار، ولا عند صحاب الطابا. حنا شخصيا في لا بريفكتور ما بغاوش يعطيونا الدوسي، قالوا لنا مبقيناش كنعطيوه، خاصكم تمشيو تامبريميوه. الوغ اول حاجه خاص يكون ان تيتر دو سيجور، حيت انا كنهضر على غوغروبمون فاميليال كلاسيك ماشي sur place, c'est-à-dire اللي المرأة في un pays étranger والراجل في فرنسا أو العكس. أولا خاص كارت دو ريزيدون اللي هي شهادة الإقامة، أولا carte de résident portant la mention résident de longue durée Union européenne délivrée en France. يعني إلا كان شي واحد جاي من الاتحاد الأوروبي ولكن خاصها تكون ديال فرنسا هي اللي عاطية هاد لاكارت هادي دو ريزيدون. كارت دو سيجور بلوري انويل يعني فيها بزاف د الأعوام، 5 سنين 4 سنين 10 سنين. كارت دو سيجور temporaire d'une durée supérieure ou égale à un an، يعني خاص كارت دو سيجور اللي تكون مؤقتة ولكن على الأقل يكون فيها عام. سيرتيفيكا دو ريزيدونس دان نون او دو 10 ans، بحال حنا كنقولوا شهادة الإقامة ولا شهادة السكنة ديال عام أولا ديال 10 سنين. ريسيبيسي دو دوموند يعني إلا كان لو كونجوان اللي هنايا خاصو يدير رونوفيلمون د كارت سيجور يمكن له يدفع غير بالريسيبيسي. Titre de séjour de votre conjoint bénéficiaire réside dans un autre pays que son pays d'origine. C'est-à-dire, إلا كان le conjoint عايش في شي بلاد آخر من غير le pays d'origine خاصه هو نصيفطو معاه le titre de séjour ديالو. Deuxièmement, l'état civil. Copie intégrale de l'acte de mariage avec mention marginale. بحال حنايا بالنسبة لينا المغاربة كناخدوها من المقاطعة كتقول عطيني كوبي انتيغرال، وفي الجنب كتكون مونسيون مارجينال مكتوبة فيها باللي فلان مزوج فلانة في المحكمة الفلانية في التاريخ الفلاني. كوبي دو لا كونفونسيون دو باكت سيفيل دو سوليداريتي، هادو الناس لي باكسي لي ماشي ماريي. Certificat de vie commune ou de concubinage délivré par la mairie de votre lieu de résidence، هادو إلا كانوا الأزواج ساكنين هنا، إلا كانوا يديروا regroupement sur place. Pardon. Copie intégrale de votre acte de naissance avec mention marginale. Copie intégrale de l'acte de naissance de votre conjoint، يعني عقد ديالك ماشي عقد الشهادة، نسخة كاملة ديالك وديال لو كونجوان يعني د راجلك أو د مراتك بجوجهم avec mention marginale. Copie intégrale de l'acte de naissance de chacun de vos enfants، إلا كانوا الوليدات يعني كل وليد خاصو الكوبي انتيغرال ديالو. لو كا ايشيون يعني الا كان شي طلاق ولا كان شي حاجه خاصنا لو جوجمون ديال الطلاق باللي ايريفوكابل، باللي لا تراجع فيه، لو جوجمون خصو يكون ايريفوكابل. جوجمون اتريبيون لوتوريتي بارونتال، يعني الا كان شي واحد مطلق وعنده الوليد اون غارد خاصو جوجمون باللي راه خدا الموافقه من عند الطليق ديالو او الطليقه ديالو. Jugement attribuant le droit de garde des enfants باللي عندك الحضانة. Lettre de l'autre parent autorisant la venue de l'enfant en France، خاصو يعطيك موافقة باش تجيب الولد لفرنسا. Jugement d'adoption هادو الناس اللي عندهم الكفالة. كفالة judiciaire algérienne c'est pour les Algériens. Acte de décès إلا كان le conjoint الأولاني توفى ولا la conjointe. Décision judiciaire prononçant le retrait، هذه باش كتاخد الحضانة. Déclaration d'abandon de l'enfant par l'autre parent, de disparition ou d'absence de l'autre parent auprès du tribunal. Livret de famille الحالة المدنية بالنسبة لنا حنايا المغاربة كنصايبوها في المغرب،
خاص ضروري كيكون الزوج ديالك كيصايبها في المقاطعة ديالو، وإلا ما كانش الزوج أو يديرها يدير وكالة للمرا ديالو هي كتصايبها، ما كتحتاجش شي حاجة كبيرة وقيلا نسخة كاملة ديالهم بجوج، عقد الزواج وتصاور د الراجل و50 درهم ديال الطابخ. إلا كانوا الوليدات ومثلا الزوج دار غوغروبمون غير المرأة والوليدات لا، خاصهم يديروا رسالة يكتبوها مع لو دوسيي يشرحوا علاش ما دايرينش غوغروبمون بور توت لا فامي. هنايا غادي نجيو للجوستيفيكاتيف دو ريسورس، وهذه اهم حاجه. شحال من واحد كيكون عنده ان غوفو حيت ما يجوستيفي با، كيقولوا لهم ريسورس انستابل ولا انسوفيزون ولا شحال من حاجه. يعني الواحد يركز على ان هادوك لي 12 فيش دو باي اللي غيصيفط ليهم يكونوا بيل بوال مع السميك او لا فوق منه، حيت هما كيجمعوا اون فادير الماندات ديال الشهورة كاملين وكيقسموها على 12، خاصها تعطيهم بيل بوال لو سميك او لا اكثر منه على حساب شحال من واحد غديروا له الغوغروبمون. الوغ ديرني افي دامبوزيسيون هادي كياخدوها من لي زامبو de l'année précédente. Dernière déclaration de revenus, justificatif de versement des prestations sociales. Il a quand la personne qui a touché le RSA est familiale pour les ressortissants algériens. Hadi, c'est pour tout le monde. Les trois papiers sont demandés le GANS. هنايا غادي نجيو لكل كا بوحدو. Pour les salariés, grâce à un contrat de travail ou attestation de travail de l'employeur de moins de 3 mois, dû signé et portant le cachet de l'entreprise, l'attestation de travail ou le contrat de travail, كتاخدها من عند chef d'entreprise. Pour les missions d'intérim, uniquement l'attestation de travail de l'employeur. حيت حتى الناس اللي كيخدموا intérim حتى هما ils ont le droit باش يدفعوا le regroupement familial. Certificat de travail. En cas de pluralité d'employeurs, produire les certificats de chacun d'eux. شهادة العمل. إلا كانوا عندك بزاف ديال لي زومبلويور كتخدم في بزاف د البلايص باش تكمل سوايعك الخدمة، كل امبلويور كل شاف ديال شي اونتربريز خاصو يعطيك شهادة. Bulletin de salaire. Pour les missions d'intérim, uniquement l'attestation de travail. Bulletin de salaire, chaque salarié y reçoit un bulletin de salaire. Justification de versement des congés payés par la caisse des congés payés du BTP. هادو الناس اللي خدامين في BTP, travaux publics. Justificatif de versement des indemnités journalières de la sécurité sociale lors d'un arrêt maladie. Par exemple, إلا كان شي واحد مرض الله يحفظ شي مرضى طويلة مثلا فيها شهر أو شهرين، وديك فاش كان مريض بيان سور ما غاديش يتخلص من عند l'entreprise، ولكن كيكونوا عنده دي فيرسمون دي اندemnités من عند sécurité sociale حتى هما il doit les joindre le dossier، حتى هما il justifie زعما le paiement. اولا اللي الا كان كونجي بارونتال c'est-à-dire المراه الا ولدات وخرجت كونجي بارونتال كونجي ماترنيتي باردون، و كونجي بارونتال الراجل الا جلس الى الدروا ان كونجي بارونتال ملي يزاد عنده شي واحد، اولا الله يحفظ الا كان شي اكسيدون دو ترافاي. دونك هادو كلهم خاصو يزيدهم في لو دوسي. ابري الا كان كوميرسون خاصو extrait de 3 mois d'inscription au registre de commerce, dernier bilan d'activité comptable et compte de résultats de l'exercice. كيركزوا هما سورتو على هادي باش يشوفوا لي ressources ديالك pendant l'année شنو كان فيها. Si vous êtes artisan, extrait de moins de 3 mois d'inscription au répertoire des métiers, dernier bilan d'activité comptable عاوتاني بحالهم بحال les commerçants. Profession libérale يعني الواحد كيخدم profession libérale. Extrait de moins de 3 mois d'inscription يعني هادو بعدا بثلاثة خاصهم de moins de 3 mois، يعني هاد l'extrait هذا d'inscription ما خصوش يكون فايت 3 mois بحال بوت 3 mois كيوفى. Auto-entrepreneur يعني عندك الشركة ديالك. Déclaration de création de votre activité au centre de formalité.
livre des recettes, registre des achats et attestation de revenus établis par les impôts, par le service des impôts. هنا غادي نجيو إلا كان الواحد demandeur d'emploi. Relever des situations récapitulant les droits et le versement d'indemnités par Pôle emploi. Par exemple, شي واحد كان خدام وخرج chômage. غيكون كيتوشي chômage mais en attendant خاصو يكون en recherche d'emploi, c'est-à-dire un demandeur d'emploi. Vous êtes retraité, تقاعد ou personne invalide. Décision d'attribution d'une pension de vieillesse ou d'invalidité établie par l'organisme payeur ainsi que les retraites complémentaires. Avis de versement par l'organisme payeur ou attestation de paiement. يعني en général ضروري خاصك باش دير un regroupement les ressources شي حاجة ما يمكنش يتزاكلوا معاها ضروري tu dois les justifier d'une manière ou d'une autre. Décision autre revenu. Attestation bancaire et relevé de compte justifiant de l'origine des revenus. Par exemple جاك ورث جاك بعتي شي دار شي حاجة ضروري غتكون عندك في البنك هذاك الشيء علاش طلبوا هنايا لي رولفي دو كونت وكيطلبوا تجوستيفي منين جاوك هذوك الفلوس اللي عندك في لابنك. Alors, pension alimentaire versée ou perçue en vertu d'une décision de justice. Là, ça concerne plutôt les femmes parce que, par exemple, chez Madame Telqa, elle reçoit نفقة ديال الوليدات ولا شي حاجة حتى هذه تقدروا تزيدوها في le dossier. Maintenant, c'est le justificatif de logement, يعني السكنة. Déjà, par internet, vous pouvez consulter كل zone, حيت كاين zone A, zone B, zone C. كل zone شحال كيدومونديو ديال les mètres carrés. Ou même كاينين des préfectures qui exigent واخا يكون le mètre carré هو هذاك mais il exige تكون عندك par exemple une chambre à part فيها 9 mètres carrés pour les parents. كاين qui exige إلا كان عندك deux enfants de sexe différent وليدات بنت ووليد يكونوا chacun une chambre à part surtout ملي كيكونوا واصلين un certain âge. Il exige par exemple le détecteur de fumée شحال من حاجة donc vaut mieux que vous cherchiez par internet ou la كاع تسولوا في la préfecture حيت هما ils peuvent très bien vous renseigner là-dessus. Alors dans tout cas justificatif de domicile de moins de 3 mois c'est-à-dire justifier بلي راك ساكن في داك الدار في داك l'adresse بشي ورقة تكون عندها أقل من 3 mois باش بأون فاكتور ديال الضو EDF téléphone fixe أو الماء. Attestation d'assurance habitation. Si entrée récente dans le logement, خاصك ضروري دير une attestation d'assurance habitation bien sûr que تاخدوها من عند l'assurance. Alors si vous êtes locataire يعني إلا كنتي كاري le bail باش كاري dernière quittance de loyer بحال نقولوا حنا لا فاكتور اللي كتجيك ديال الكرا في آخر الشهر. Si vous êtes sous-locataire, engagement de sous-location et justification que cette sous-location est autorisée par un bail que vous et votre famille. Si vous êtes propriétaire, إلا كانت الدار ديالك acte de propriété ou attestation notariale. يعني العقد باللي راه الدار ديالك أو شي شهادة من عند الموثق. Si vous êtes hébergé à titre gratuit. كاين اللي ساكن مثلا مع والديه مع خوه مع ولدو مع شي حاجة يعني كتسمى hébergé à titre gratuit. Bail ou dernière quittance de loyer du locataire ou titre de propriété au nom de l'hébergement. مثلا إلا كانت دار الوالدين خاصها تكون le bail أو la dernière quittance de loyer ou le titre de propriété. يعني يا والديك كاريين يا الدار ديالهم خاصك justifier بان بابيي قل من 3 mois كيف قلنا قبيله ديال الكرا اولا ديال الملكيه. Attestation de domicile établie par l'hébergeant, vous accordant l'hébergement ainsi qu'à votre famille à venir, précisant la durée de l'hébergement autorisé. يعني مثلا حنا كناخذوا مثال ديال ساكن عند والديك يكتبوا لك ان اكور ولا اون اوتوريزاسيون باللي راه هما قابلين انك تعيش عندهم هما وعائلتك انت وعائلتك وشحال ديال الوقت غتجلس عندهم. Attestation de l'employeur vous accordant l'hébergement ainsi que votre famille, oui. Justificatif d'identité de l'hébergeant, copie en recto verso, c'est-à-dire le titre séjour ديال الوالدين ou la carte d'identité française اللي كانت عندهم la nationalité. المهم شي حاجة اللي كتثبت الهوية. Autre cas, promesse de location d'un logement. Par exemple, مازال
t'as pas encore loué un appartement ولا شي حاجة convenable, mais عندك une promesse. Tu peux l'avoir من عند une agence de location ولا شي حاجة. Justificatif d'acquisition future d'un logement. شريتي ومازال ما سلموكمش. يعني عندك justificatif d'acquisition باللي شريتي future, dans le futur. Et s'il y a autre chose, il faut bel et bien le préciser.